Pawlpi kong vei khat sikna hi in ah, kong theih mahmah zong kuamah na om kei uh a, hong thei kha na om kha uh a, theih kiukiau na khut hong lam sin vua. Om peuhmah lo. In pawlpi pen nopci ka sa a, fresh ngiat maw. Na lungsim uh suakta ngiat. I biakpiakna nuam ngiat mete. A tuampi khat Kha Siangtho tuni in ah biakpiakna nuam ka sa a, hih bang hun ka tan theih siate tung le upa makaite tungah nakpi takin ka lungdam. Kei pen tuma kum 40, 1985 pan 90 dong Lawibual ah sangkah ka hi a, ka kum thei pah ni mete. Kei ka upa pen kha mai tam ei lakah a piang nai lo tam mahmah ding maw. Tua ka sangkahna munah nungkuma kipan pastor va semin kei Presbyterian pawlpi ah hin ko pen transfer system ka hih manun 1997 pan pastor sep kipanin Bapi pana ka pat suksuk. Tun Tedim mual tungin ah April kha 18 dang tungin ah May kha 27 ni-in gal ka tai a. In kilut kik in ah tua kum thak tung panin tai henan leuleu in vanteng tawh kitai ngeingai in ah a lut kip ngam tak la om khol lo, Laihuan zawh peuh, Falam zawh peuh cin lungsim mang banga om in, sang naupangte in ah Laihuan zo ding ei teh, bangbai sung i lungsim suakta lo ei teh, Singapore, Malaysia lamah gospel pai ding Pasian tungah apna kinei in ah, zani Singapore ah thu genin tuzan hong tai in, tuni hih lai munah siapa deihsakna tawh kong ding a, zing ciangin i ut masak pen ahi lo si a vui ding na hi lai cang veng aw. Pau Sian Sang a cih khat mete, Sing unaute, keima vui ding na hi tuak lai in, ka kitheihpih zong hi tuan kei ahi zongin sawlna om ahih manin ah, tua bangteng tua tung Topan hong sawl dan tuam ci ni mete. Ahi tuni in ah hih bangte a kimu thei hi hang. Kei ka khua Phaltang hi. Phaltang hi in ah, Topa hehpihna tawh Presbyterian pawlpi ah om in Korea ka M.Div le M.Th te ka va zo thei a, Philippines panin ah pahtawina DD te hong kipia in ah, hihte sung Topa hoihna hi ka na ci mai a, ka na sang liamluam hi. Tua ahih manin tuni in note kiangah kiphatsakna hi lo in ah, kuaman thei nai lo teh, hua ciang hua siapa pen tua bang mi cih nong theih nading ka ut man hi ei maw. Sia khat Pasian nasem kha ahih manin ah, i kimuh ciang sia nang tua lai-a PCF a thugen pa nei a nong cih thei ding ka ut manin tua teng pulak kha hi ngei. A lamdang in ah ngaihsun kei vo cih tua hong gen nuam ngei. Kha leh nek khawm hawm ni mel sermon sau pen a kuamah peuh ut pha mel lo ve. Ai a lai pawlpi la nuam mahmah ka thu en nop dang tam si ai maw. Sausak lo ding, a sau khak leh la no cim lo ding. Tua hi kik leuleu mene. Ang sau le no nuam a sa hi zo ding cih khat in me. A sau khol kei le hoih ei Topa na cih in ah kalsuan ni maw. Kha leh tuni in ka gen nop in ah ka lungsim tampi tak hong kikhel in khangno vive na hih manun ka lungsim hih lai kong tun ciangin ah hong kikhel ahih manin thupi kong laih a. Khristian tektek a mapai a mavang deuh ki-um e. Kua bangte a mavang deuh hiam cih thu tawh khangno tek hih manin tua tawh Pasian kammal kihanthawn leng ka ut hi. A masa penin Paunak Lai Siangtho i vekin simkhawm ni. Paunak Lai Siangtho a lian 20 le a lian 4, a lian 4 a neu 26. Simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Na khat peuhpeuh na sep thu theitel in, tua hileh na sep peuhpeuh mavang ding hi. Mun khat sim lai ni. Piancil Lai Siangtho a lian 24. Piancilna a lian 24, a neu 12. Na sung teng sim ni maw? Piancil Lai Siangtho a lian 24, a neu 12, Topa thu simkhawm ni. Amah in, ka topa Abraham Pasian Topa aw, tuni-in ka ma hong vangsak in. Nang tungah thu kong ngen hi. Ka topa Abraham tungah itna kip hong lak in. I simkhiat Topa kammal, Topan thupha piaksa tuni a za a ngai a genkhiate nuntakna sungah Topan mavanna lampi hong suaksak ta hen. Topa tungah huhna ngen ni. Pa Pasian, leitungah pawlkhatte ama vang deuh leh kilawm ka sa uh a, tuni inah Topa, Abraham tungtawnah a tapa zi ding lakna, nasempa tungtawnah a ki-apna tungtawnah na a pian thu, a mavanna thu mah khatvei gen kik ding ka hih manin nuntakna ngaihsutna a gingkhia aw khempeuh hong zang inla, Khazih nangma minthan nading le a za ngaite dingin nangma sungah Topa lungnopna, mavanna, deihngetna a suah theihna kammalte nong pulaksak ding utin Jesu min tawh hong ki-ap ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Kha leh mavanna i cih pen, mavang daupa i cih pen kammal a kibang phial zongin i khen theihna zong om ding, i Lai Siangtho mavang cih teh mavanna lamah i kalsuan zaw ding a, mavang ding pen a ut lo kuamah om loin, ahi zongin piangthak tektek, sumbawl tektek, khualzin tektek, a kua bangte mavang zaw deuh hiam cih khawng i ngaihsut tak ciang tuni a ka gen nop tawh na lungsim uh ka mavang kei tak ei. Bang a ci pha deuh kai ta ci-inah na kikteh theih nading unah tuni-inah a ut ka hi hi. I Lai Siangtho sim masakna, na khat peuhpeuh na sep thu thei tel na, tua hi leh na sepna peuh ah na mavang ding hi. Ka sep bang hiam cih tel ding hi tua kai ve. Kei pastor hi-inah ka pastor nep ka theih mel kei leh a dang peuh sum khawng peuh bawl kha ding na ne. Hi leh pen ka ma a pai lo ding dan ahi ve. No zong hi lai na semsem pong ding inah, na na sepsep kal ua phone peuh na toktok leu cun na pute nung mun leh na ma hong vang khol lo ding cih dan. Tua ahih man ka sep bang hiam cih tel ding cihna mete. Tua ahih man ka sep bang hi peuhmah hiam cih tel ding. I Lai Siangtho sim nihna ah, Abraham teek ta, Zomite dan le mo deih ta, a ta Isaac a dingin zi deih mete. Zi deihsak ta, mo deih ta lua mahmah ahih manin a nasemte sung panin a senior pen ci ve, na sim suk le a senior hong pai in, ka tapa Isaac a ding zi va zong inla, ka phei nuai na khutkhum le kamciam in ci ahi ve. Tua a nasempa in tuate sungah ka beh ka namte sungah ci tektek se. Tua nasempa inah koi lai pai ding cih thei lo inah, kalauk 10 le letsong tampi tak tawh pai dingah a kigin ciangin a nuai-ah en suk inah thu ngen ahi ve. Topa ka Pasian aw, ka ma hong vangsak in ci. Kha leh tua bangah mavan theih nading inah thum, thu thum sau het lo takin i gen ding hi. Hih nasempa tua banga hong paikhiat tak ciangin thu ngenin, va pai in, tui tawi ding. Nungakte hong muh tak ciang thu ngen leuleu, Topa aw, tui ka ngette kiangah na tui bek hi loin na gante a ding zong tui hong pia ning a ci nu, Isaac zi ding hong hisak in. Hi lai ve. Tua dah cih dan lianlian ah hong piangsuk in Rebekah hong tonpih in, sau gen kei ni, i telsa hi mete. Isaac zi ding tonpih hi. Tua ahih manin khatna, bang hangin hih nasempa ama pai hiam, ama vang hiam cih khatna, a pu thu mang hi. Halleluiah. Thumanna a gen nuam kai ve. Biakpiakna sangin thumanna. Lamlam in, i tate lamlam in, biakinn ah lamlam in tun ciang thu mang lo khawng zong om thei hi, tua papi pawlkhat a gen ciang maw. Tua ahih manin hih lai-ah bang hang hih pan a daupa hiam cih a pu thu mang ngiat. A theih loh a hiang pai ngiat. A pai ngei lohna gam a hiang a sawlna mang ngiat a va pai ngiat hi. Tua hangin ah ama a vang hi mawk hi. Tua ahih manin thumanna. Kei Korea nih vei sang kum 6 khawng kah ka hih man Korea pana ka ngah thu. Korea drama i en ngei na guai. Kei hua lai-ah ka vom sung pen Korea drama phawk kha loin, inn kung ciah ciang pasa pipi suai ngen ngan in a, lum khit tak ciah zite theih loh kal khawng a sekset a om sei ciah en ngutngut kai ve. A tua lai-ah guai Korea kai ciah a kigu na mu ngei na ua. Drama a kigu na ua. Ei Kawlkai le bel, padem poh pana zan puan khawng kilin gu pah phang bang. Kawlte zong gen kei ni, ei mahmah zong kigu. Mete. Nu le pa zong dong lo kigu siau. A Pasian nasem dingte takpi zong zi gu lai viang uh. Korea te kigu vet lo hi ei. A ki-awi pana ki-awi lo. Ka lawmnu, ka sung dingten ngawi kei leh a lungkim dong ken mai et. Kei lamah hong lut ding ka zi, ka nu le ka pa ngawi kei leh ka zi in ka nu le ka pa mai a lungkim uh ciang kitek pan thu mang uh ahih manin daupai ci mawk ahi ve. Ei tun bang, tapa neihsun, tanu neihsun, i deih loh pen tawh kiten tak ciang kitai zong sim nawn keng, khitui luang, tua i khitui hi ka gen nop tunin. Ahi zong i ta neihsun, i tanu neihsun ahih manin i it loh phamawh in kawi kik pong hi ve. Ahi hang tua i khitui masa ah thupha a san zah ding uh sang nawn lo hi a ci ngampa ka hi. Tua ahih manin nungak tangvalte in na zi ding na nu'n deihsak kei leh, na pasal ding na nu'n na pa'n hong deihsak leh, nu aw pa aw, ken ngai lua mahmah hi veng, thum vei na ci hong nial nawn kei inteh. En tua dong nawn lo i hih manin pheksa, no tenpih ding sa, no zon la, muh lahlah ka zon hi lo maw ci i hih manin tua kikalah i nu i pa khitui luang ahih manin tua thupha bei ka ci kei a, i thupha san ding zah kiam hi ka ci hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah leitungah Topa piaksa leitan na khan a sau ding na ut leh na nu na pa zahtak in, a thu mang in ci ahih manin, tuni-in hih lai nasempa in zong a pu thu mang ahih manin ama vang ahi hi. Halleluiah. Tua Pasian khatvei khutbetna tawh muak dih ni. Halleluiah. Thumanna thupi kei bang, ka zi midang, ka tate, ka nu a dingin ah, a tua ve, nu aw, nute ni hong tun nai ciang, nu aw, ka zi midang hi, ka ta pen midang tawh ka ta, ka zi tawh ka ta ahih manin, ka tate hangin, ka zi hangin nu hong hamsiat ken maw, tung ding ahi, ci ngiat kai ve. Kei lau mahmah. Pasian i authority a piak ngiat nu le pa tungah. Leitung khansau nading a piak ngiat. Kha lam gen nai kei ni. Leitung nopsak nading maw. Tua ahih manin tuni-in thumanna i nu i pa thu mang ni. Siate thu mang ni, i pastorte thu mang ni, i upate thu mang ni. Tua thupha na manna pen thumanna in daupai in na hih tel peuhpeuh lecin na ma hong pai ding. Na pu thu mangin, na siapa thu mangin, na nu na pa thu mang lecin na ma hong vang ding hi. Tua ahih manin hih a pu in ah a pu thu mang lua mahmah ahih manin ama vang ahi hi. A nihna ah, upna tawh kalsuan hi. Thei nai lo ahih manin, a pai nading thei lo ahih manin, Pasian mah, Abraham Pasian bia ahih manin a upna tawh kalsuan hi. Tu laitak bang upna vive tawh kikalsuan tek mede. Gam thumna a utte ahi zongin upna vive tawh, lametna vive tawh a kalsuan hi. Hih nasempa in zong upna tak tawh Pasian muangin a pu a lungdam theih nadingin a pu a bawl Pasian lametna tawh, upna tawh va kalsuan ngam hi. A kalsuan ngam tak ciangin a cih bangbangin Topa in pia a, a pi ding, a pi thak ding Rebekah hong ciahpih hi. Tuni in i gen nopna ah upna nei i cih ciangin Hebru lian 11na sungah i muh ngei nai loh, i zak ngei nai loh thute mu takpi ding, za takpi ding cih upna ci ahih manin, mu ngei nai lo, za ngei nai lo, ahi zongah i lungsim ah upna i neih, vangam zong nuam ding cih kuamah la tung, kuamah om tuan lo, i upna mah tawh kalsuan, tua upna mah tuni ciang dong a, tua upna mah in ei teng hong kikhawlkhawmsak ahi ve. Sak le khang ah kuamah kithei lo, tua upna mah in unau hihna, pumkhat hihna, Khazih sungah pumkhat hihna hong kilangsak ahih manin, tua upna nei ahih manin tua upna tawh a kalsuan ciang ama pai mahmah, a daupai mahmah hi cih tua hong gen nuam ka hi hi. A thumna ah thu ngen hi. Mavan nading, daupai nading thu ngen hi. I nuten, i paten, i neu tunga kipan thungetna tawh ngap hi. Amau i thungetna tungtawn hi zong i daupaina ciang hun khat om mah hi. Ahi zongin ei i thunget pen Topan kal citciat mawk hi. Tua thungetna tungtawn in ah thu ngen in a pu sawlna a man pong hang, upna a neih pong hang, a pia dik taktak pa a hopih loin piang lo ahih manin Abraham i, lo, a nasempa in ah Topa tungah thu ngen hi. Abraham Topa ka Pasian aw, ka ma hong vangsak in, ci-in thu ngen hi. Tua ahih manin thungetna om lo bangkua, thungetna om lo nupa, thungetna tam lo pawlpi sih cihtakin si hi. Pawl i kitaptapna khawng, Pawlpi sung i buaibuaina khawng thu i nget hang a ki-el tawka thungente kitam ta ahih manin, Jesu thu sungah zungthuk la lo lua mahmah ahih manin, i Zogam sungah i siatna tampi tak, i gen theih tampi tak om hi. Ko tu laitak kei ka inn ka lo Tahan om e. Tu laitak Tahan pawl tai a, pawlpi uh la lua mete. Hi ci ngei nga. Zungthuk lak taktak leng maw, mite na hoih kei cih ding, kilau mahmah hi ve. Hih pa Pasian thu up dan cia mite hong theih ding kilau, kidop cih tak kidawm hi ve. Tua ahih manin Jesu sungah zong thuk lut taktak leng maw, i lauh ding, i patauh ding, i kheh bangci ding a i kakuai ding tampi tak hong om mawk hi ve. Ahi zongin i thuk lawn lo ciang phatmawhsak loh tampi tak om mawk hi. Tuate khempeuh pen i thunget tawm luatna hang hi ve. Tua ahih manin thu ngen ni. Tua hileh i mavang ding hi. Tua ahih manin i sepna zong tel ni. Kei ka sep Pasian nasep. Cina mite kiangah pai, ko bel gupkhiatna thugen sangah tukem hi pian zaw mete. In a kisapna munah lungdamna thu tangko ka hi hang, ko i nasep pen pastor take care, tuute a kem taktakte ka hi ve vo. Tua ka kepna sung ka kep dan ding uh, Pasian deihdan le pawlpi deihdan om tek ding, tua pen ka kepna uh ka na, ka na thei lopin, ka tuu kem lopin, a dang tuu kem mawk leng ka na hong pai lo ding. Ka ma zong vang lo ding, tua pen hih lai-ah Paunak Lai Siangtho i gen ahi ve. Tu-in a na sem, khualama tun Korea kan sepna sungah mi citak lo kum 10 takpi sum zongin sum a khol thei lote kuate hiam ti tuni-in ah sum deih veve a kalsuan i thu khat hong gen nuam ka hi ve. Tua bangte kuate hiam? Nambat khatna ah sawma khat pia nuam lo. Nambat nihna ah leiba nei, gamdang i pai ciang i neihsa om ngei lo, mi a leitawi den nei pipi i piak nop loh, i sum neite khasiasakte. Tua khit ciang nipi ni don lo hihte thum peuhmah pen Korea ka kikholhpih mi tampi tak nasep i Zomi sungah kum 10 bang om napi-in inn le lo nei zo lote, kei bel thukan lam ka ut pawl, ka kan kan, ka kan ciang tua teng thum na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin i sih donga sum deih ding ahih manin ah sawma khat ah man ngiat ding, leitawi lo ding, pia ding, pia khia ngiat ding. Tua khit tak ciang hih lai pan nu le pa kiangah sawma khat na khia vong na ci uh a khiat kei uh a leh zong no direct a khia zaw ding. Zozang ka om sungin ah hih Mali pana a om nupa khat in sumkhak sawma khat zong na pia un aw ci-in ah amau zong a pia gengen nu le pate. Mede a pawlpi a gen. A yang hih lai pan daupai kisa lo lua uh. A kankan vua le a nu a pate in biakinn ah na pia ngei lo dan nei. Tua a theih tak ciang direct a keng sawm in ken a sawma khat pia. Tua pan a lung nuam. Bang hiam cih leh sum deih ahih manin sum a man hi. Pasian in kei a hi ci mawk ahih ciangin tua man taka pia ding. Tua ciang leibat na neih limlim vua le khasiasak lo ding. Tua tungah gu um mite khitui nei giguang pia nuam lo cih khasiatna pen na mahmah ahih manin. Tua ciangin nipi ni na man naknak le biakbuk sung tua teng na hih naknak le sum deih a pai hi teh Topa in tua sum pia ding hi. Tua teng khempeuh hih zawh theih nadingin thungetna kisam hi. Thungetna lo tawh vai kizo thei peuhmah lo. Tua thungetna bekin i tha hong hansak ding. Tua thungetna mah in i kha hong muangsak ding. Tua thungetna mah in pan hong lasak ding. Tua thungetna bek mah in i ma a tun dingte hi hang. Tua ahih manin kua bangte a daupai deuh hiam cih leh, nambat khatna thumanna, nambat nihna upna tawh kalsuanna, thumna ah thu a ngen mite daupai hi cih. Tua bang teng tuni tuzan in ah i kigen theih leh Topa in genkhiat kammalte i nisim nuntakna hong tonpih in thupha hong piaksak ta hen. Nekkhop, hih lai-a sia dangte piakdan khawng tawh hong kibat kei leh zong nekkhawm hawm mai hi cih i kitelsiam ding. Tua ciangin ah khomun hawm sunga i la ding worship ten ngaihsutsak unla, lenggah tui i hawm sunga i la ding mah zong hong ngaihsutsak unla, tua ciangin a nunung penpen a phatna la i sak nading zong worship ten a ngaihsutsak in tua inntek a siapa i thungetna tawh tuni i hunte zosak ding hi hang. Tua ahih manin ah nekkhop sabuaite lui in ah a mai a bangci lui maw cih khat. Kha lei vekpi in ding ni. I Topa sabuai kisikna man tak le a nungta upna tawh suan ciat ni. I Topa thugen khatvei lungngai kik ni. Nasem in vangik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un. Lungsim tawldamna ka hong pia ding hi, ci hi. En in, kongkhak gei-ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong honte kiangah ka lut ding a, an ka ne ding hi, ci hi. Kamsangpa in na puansilh uh hi loin na lungsim uh puan bangin palkek unla, na Topa Pasian kiang lamah nga un, ci hi. Thungen ni. Pa Pasian, nangmah tawh pumkhat zakhat nuntakna ka neih khit uh ciang, ka nuntakna sung uah ka zuih den ding uh nangma nungsihna, na thawhkikna ka phawk tawntung nadingun ka sep ding uh na pumpi khomunte tangsakin, na sisan lenggah tuite suaksakin, nungitna nungtatkhiatna phawkna in tuni-in ah khatvei hih lai pawlpi ah zangkhawm ding ka hih manun, tuni-in a sempa, na nasempa tungtawn hi loin, Pa Pasian, khomun le lenggah tui hang zong hi loin, nangma ompihna, na Kha Siangtho panpihna hangin nangma tawh kizopna kong phawk tawntungna uh hihna, hih sakrament nekkhawm pumpi khempeuh a siangtho a nungsansak ding utin Jesu min tawh kiap ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Bang hang hiam cih leh note kiangah kong gen thu in Pa Pasian kiang panin ka ngah thu hi a, tua thu in i Topa Jesu a kimat ding nizanin khomun la a, hehpihna a phat khit tak ciangin bal nen a, hih in keima pumpi note a dinga hong kipia, hong kibal nen ahi hi. Kei nong phawk den nadingun hih zelzel un, ci hi. I Topa Jesu genna om mah bangin hih ama pumpi khomun i la dinga, i dawn ciat dinga, thokik Topa thupi taka hong pai ciang a dawnte i suah theih nadingin Pa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Hih lam panin ah ni nih cih ciangin ah kituak takin ne dih hiang. Khomun hawm masa ni maw. Manpha si tawntung, manpha si tung kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam dana teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, kumpa pangpan phulkhia. Vantung dongah na inn sa ning, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna thangin ka ta bangin ah a kituak takin zangkhawm ni. Pa Pasian, na pumpi khomun suaksakin, tuni-in nangmah tawh kizopna thak ka ngah theih nadingun a zang ka hi uh hi. Ka kha ka pumpite hong thahatsak in. A kihencip mawhnate paihkhiatna hong hisak inla, a thahat lo ka ci ka sau hatna hong hisak ta in. Nangmah tawh kizopna thahatna nek le dawnte hong hisak ta in. Jesu min tawh lungdam ko-in na kiang ki-ap kik ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tua bangin nitak an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in ka sisan tawh ka kipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Mi tampi takte mawhna a maisak thei ka sisan ahi hi. Kei nong phawk tawntung nadingun la unla dawn un ci hi. I Topa Jesu hong vaikhakna om mah bangin amah i phawk nading le ama Kha Siangtho i sungah tenten theih nadingin hih lenggah tuite Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih lam panin dawn ni cih ciang kituak takin ah dawnkhawm ding hi hang. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ni. Zuauno Pasian hing ci. Note mawhna khiatna hangin ka ta sisan ka Tua khomun la hai sungah lenggah tui na dawn simun, Topa hong pai mateng a sihna thu a tangko ko na hi uh hi. I Topa thupiakna om mah bangin amah phawk den nadingin amah hong piak ama sisan lenggah tuite zangkhawm ni. Pa Pasian, ka Topa Jesu hong sihnate, hong thuaknate, a pangpi bangin a sisan luannate ka lungngaih uh ciangin ka lainat mahmah uh hi. Hihte hangin mawhnei na tate kote in ka mawhna uh maisakna tawntung nuntakna ka ngahna uh, Ka kha bek uh hi loin ka pumpi uh damna ahih manin a tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni-ah ne dawn mi khempeuh thupha hong pia inla, ka mawhna khempeuh ka kiphawkna hong hisak inla, nangmah tawh kizopna tha hong pia nek le dawnte hong hisak ta in. Nangmah hong phawk tawntungsak nek le dawnte hong hisak tawntung ta in. Na pawlpi mite dinah kipumkhatna, nasepna ah lawng khatna kalsuannate hong hisak ta in. Jesu min tawh lungdam ko-in ki-ap kik ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. A tawpna ding la khat telsak unla, siapa in ah a nunung pen ah tawp thunget tawh hi le maw. Haite pelkui dan khawm tang in ah. Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin na hong tanta. A ta nong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A ta nong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan hi, tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross ah sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a, eima utdan a om in i leng zel a, amah i heisan lai hong itpa, amah i heisan lai a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Amen. Oh, Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross ah sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding aw, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Hey. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross ah sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Lungdam ko, thungetna nei ding a, i neih khit ciangin ah siapa mah in ah siampi thupha piakna le mah tawh a tawpna ah thungetna siapa mah in hong khupsak le cih, siapa cial kik hangin mah tawh lungdam kohna nei ni maw. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa na tungah lungdam ung. Aw Topa, tuni biakpiaknate Topa a kipat panin a tawp dong nong zawhpih manin na min siangtho kong phat uh hi Topa. Aw tunin Topa ka zak uh na kammalte hang zong na min siangtho kong phat kong pahtawi uh hi. Topa khangnote a dingin ah Topa kitangsam ahi Topa, Ka lawhcin ka daupai theih nadingun ah Topa, aw nu le pa thumanna hi ta leh Topa, a tuamtuam Topa sep ding bawl dingte Topa ken dingte hi ta leh, aw Topa Pasian thumanpha tampite Topa ka za uh hi Topa. Aw ka sepnate uh tel ngiat in ah Topa, tua tungtawn in ah, aw nangma i Topa nong koihsak lampite Topa zui kim zo dingin ah Topa khangnote thupha hong pia in. Aw ka zak uh kammalte Topa koten a za bek hi lo in ah a nuntakpih zo dingin zong Topa na khut sungah Topa kong ki-ap uh hi. Na Kha Siangtho in nisimin a lamlak hong makaih ngiat ta in. Siapa nuntaknate hi ta leh Topa amah innkuan a pawlpi zong thupha ka pia uh hi. Na min le na gam ading Topa muibun takin hong zasak semsem lai ta in. Hih Malaysia gam sungah Topa hong tam sungin a pai nading munte, a sik nading pawlpite ading thupha hi ngiat hen la Topa, nangman na tapa na tonpih ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, na hoihna ko adingin kicing hi. Tuni nong zawhpihnate hangin na tungah lungdam ung Topa. Aw den ciangin Topa hih mun pan zong kikhen ding hi ung. Aw lamkalte hi ta leh zan hunte Topa, a zing a mial hun le vai bangkim ah zong Topa hong cingkem inla, nangman hong ompih in. Nong zawhpihnate hangin ah Topa Jesu min tawh lungdamnate kong ko hi Topa aw. Amen. Mimawh i hih laitaka tawntung sihna thuak ding a sisan mantam tawh hong tankhia i Topa Jesu hehpihna, Tapa khat bek hasia lo a hong it i Pa Pasian hong itna le koi mun koi mun a om mah taleng hong nusia ngei lo Kha Siangtho ompihna makaihna in tu le tawntungin note lakah hong om den ta hen.